Ngo na. Gari ngo deka lo atu, no. Kaiye éddíko médír méla no duyebon. Leke kémpé ukum érang lédílo, ajon arum lédílo mépoko kabík tokumang. Mamok kamang émnai no sémpé médír méla duyebon. Sé koné sok légang no turpaye. Ngoluk légang turpaye. O bau légang turpaye. Mamok sum cinema tokké édémpé duné. Mane. Kumríksudung, video kané takam régam lopé, silo kané video sopé. Silo régama Silapathar sopé gísadung. Ngolukké Mising cinema lo, aipé kapo kangan dopé, ngoluk Mising cinema pé acting iné, ijo ilamné, ngolukké bírmé Jitu Kangkan Padi, bím silo ajjoko ríksudung. Silo bíkké asin doying oko taye, ajjoko ngolu luposuye, bí okoko cinema lo supak pé acting ém itubon, odokké bíkké asol ukum do kolon, supak okkom idun, okkom poril dun, ajjoko kinye, Jitu Kangkan ké. Édém bulum kinmang orapé, ngo Jitu Kangkan Padi mé, Dilip Taid Official YouTube channel sopé, ajjoko kumríksunam ko ipopé. Bírmé nam kumríksudung. Kumríksudung. Bírmé sangala dung? Salung. Oh, ngo no ríksupé na aipé excited la dungai longko ko. Thank you. Silo, finally régama Jitu Kangkan Padi mé ríksula aipé mépodu. Silapathar asolote bírmé buluk dé. Ngolukké sém, area sémé Sisitongani émda, aro ngolukké dém Sensi Goli émda. Oh. Ngolukké sé aipé Padi dungi? Padi dung bar. Padi mane ngoluk dolung op dung. Oh, Padi dolung op dung. Padi ong dung ngolukké besi aro ké je area sé kaman na. Oh, oh. Ngo nom ríksupé na bírmé ngolukké Mising cinema lokké comedian Chandan Pegu, kai mísin gíbotung. Kai mísin ajjoko régam kumríksuto. Kai silo Jitu Kangkan Padi mé ríksula kapé médang, méporang asin dé? Bas. Oh, ekdom. বহুত দিনৰ মূৰত লগ পাইছো, তোমাক বৰ লগত acting কৰিছো। Silo bím sémpé kabekla dekkoi mépodung, ngolu dekkoi bím okkai, sémpé kabekye kunampé mémangai. Kintu sémpé silo kabeklangkula dekko mépodung mane. Ngolukké régama nolu kindak, ngolukké Jitu Kangkan Padi bí ngoluk Mising cinema lo aipé acting ijo ilamta, nolu kadung. Supak pé bírmé okoko cinema lo acting itu, mane ajjoko silo, ajjoko lebih. Ngo first film ikai Moru émna. Moru, Mrinal kai bí ngom gílen bol gítakai sé line sopé. Mane ngoluk Mising lo tu Moru moda émna ko dungi. Magbo ngolu ikai. Ngom Mrinal kai bí gílen bola, édémpé second ngoro Kabu émnam film kika. Acha. Odok, mane, Air émnam film kika, odok, তাৰপিছত Panoi. Panoi. Odokké Ílíng Asin, odokké Matom Appun. Eneka কেইখনমান কৰিলো আৰু। Prothom turning point dé bírmé kédé Moru dokké start kai? Moru. Moru do no okko role dé mitune? Moru do ngo ajjono role ektang kikai, buari role pé, odokké second ngorokké Abu dokké start bombo mane. Moru do no okko na lupa na role dé sila ajjoko, odok dialogue do mapa ne? Odok dialogue kure do ngorokké do ko mapa mane. Dekki kabo tu. Mitpan dung korok dialogue kure do. Odo lédupé okko cinema do ane bulu? Abu. Abu do, Abu do kam mapa rang. Ajong mapa da. Abu, oh. Abu cinema do bírmé okko role mitune? Ngo town nok kono pé itakai. Town nok kono pé. Abu do kom na lupa rang ne? Town nokké konang kure do dolu age ge kinmang no. Tetia asu ge kinmang itak. Odo milbo do, milbo dagling sarang dang. Asu dém kapila ge suman émna ro. Oya pi YouTube lang na, ngolu dang na. Ngo adam bulu migin na, ngo umul agerém gerkinma. Umul apin mokinma ngom. Ngom gas ko lagida. Ngo gas mamul oya pi yingkinma. Motor ko piting bilang. Aya mitpanam dak. Odo kom na, tani do kom na. Odo bu mane, ato, ayo kamatu. Ato do mane kal dupak dawan buhin koka badal dupak dawan orke ngom angling sala bu asigiri dam jola ngom milbo bine de jola gaum dak kubona. Ngolu katung cinema dém, kintu Jitu Kangkan ngolu kangkin sumangai, silo Dilip Taid Official YouTube channel sokké mane silo kolkar kama kangkin jebo. Ode role mine kono de seda nang ngolu Jitu Kangkan. Membero lo nang, aipé acting ijo ilamta, oke, tani sé nitom sin mokanda, mokanda ngolu Jitu Kangkan. Nitom mokin ma baru. Nitom mokin ma. Okoro porila dune, Jitu Kangkan? Ngo supak BA pass gela dung. Oh, mane government service-or karone try kori asu. Try kori asu. Te ngo hapna, rangala se sak dungan. Ade ngo kinne dung, ngo kingam dagai lekkem. Lekkem mitpan nung kusuba. Mitpan nung pun na. Gari ngo dekalo atu, no. Ngo ko owa babu dung, aro ko bura aniko, burma aniko ngo. Oh, acha, acha, acha. Burma aniko ai. Na, abungar ne, ngo abungar ne. Oh, acha, acha, boriya. Lédupé aru Jitu Kangkan ké Ngolu cinema kabegene lupa aru next coming. Kabegé. Kabegé. Susal dung, iya. Méborak aipé. Méborak itíl duye. Amil gídaggom. Jituké mane alusin tayé mala aipé nitom na motong kanang ne kone. Ne, তাইৰ লগত এটা বস্তু সংযোগ হৈ যায়, মানে lupamangkum lupadak, একদম। যে তোমাৰ মানে অন্তৰ do না, প্ৰেম আছেনে নাই? কেলে নাথাকিব? যদি আছে, কেনেকুৱা আছে তোমাৰ মানে? Prem dé kapil dun, nokké aidune aimane, jardune ke, jarmane ai. Ado bhabo na. Jara dung émna sil dulama. কোনটো টাইমত কি হৈ যায় কোনে গম নাপাওঁ ন। এই বঢ়িয়া। এনেকুৱা থাকিলে খুব ভাল লাগে। তাৰমানে ngolu আমাৰ ছোৱালীজনী তাতে এনেকুৱা কুশলে মংগলে থাকে। ভাল লাগে আৰু, নহয় জানো? নাথাকে, কিছুমান থাকে এনেকুৱা, একেবাৰে বাদেই দিছে। মোৰ নাই। থাকে আৰু ন, এইটো থাকে বুলি ক'লোৱেই চোন। এইটো থাকে আৰু। আৰে, আৰে, মই। বিয়া পাতিলে এনেই গম পাম ন। গম পাম, অ। মানে নিজে কিবা এটা কৰিব পাৰিলেহে মই এক্টিং লাইনত টিকি থাকিব পাৰিম। সেইটোৱে আৰু। Yambong amil gídak pasot do ngok milbongé support কৰে নে নকৰে। সেইটোৱে। Support na milbongké papa mula min acting dé mil dulai. সেইকাৰণে নিজে কিবা এটা কৰিব বিচাৰো, সেইটোৱে আৰু। পাৰি আৰু। অ'কে, খেল? খেল খেলি, ইমান খেল খেলি ভাল নাপাওঁ, কিন্তু তেনেকে আৰু। অধ্যয়ন? অধ্যয়ন অলপ চলপ। কিবা কি কি পঢ়া? গল্প, উপন্যাস? উপন্যাস পঢ়ো আৰু অলপ চলপকে আৰু, ইমান পঢ়াত ভাল নহয় আৰু। ভ্ৰমণ? তেনেকে ngolu অসমৰ কোন কোন জেগাত এতিয়ালৈকে নিতু গৈছে? Okhom so na? Ngolu Okhom aramot. গুৱাহাটী যাওঁ, তাৰপিছত কি আৰু, পাছিঘাট যাওঁ, বাইক এনেকা আৰু, তেনেকা বাহিৰততো এনেকা যোৱা নাই বাৰু। আচ্ছা। মানে ঠাই ঘূৰিছা ন? তোমাৰ প্ৰিয় ঠাই কোনখন? আটাইতকৈ বেছি কোনখন ঠাই বেছি ভাল লাগে আমাৰ অসমৰ ভিতৰত? শিৱসাগৰ। কিয়? তাত মন্দিৰ চন্দিৰ আছে, ৰংঘৰ আছে, কাৰেংঘৰ আছে। পুৰণি কীৰ্তিচিহ্নবোৰ আছে তাত বেছি। তাৰপিছত এইটো কি আছিলে, এইটো শিৱ, কি আছিলে এইটো মন্দিৰটো? ৰংঘৰ, কাৰেংঘৰ, শিৱদৌল। শিৱদৌল পুখুৰীটো আৰু বেছি ভাল লাগে মোৰ। শিৱদৌলটো মানে আমাৰ অসমৰ ভিতৰত আটাইতকৈ ওখ মানে দৌল, হয় নহয়? অ, সেইকাৰণে ভাল লাগে চাগে। কিজানি বয়ফ্ৰেণ্ডটো তাত যোৱাটো তাইক শিকাই দিছিল কিজানি। নহয় বাৰু তেনেকে। অলপ মিলাই, kapoyépé, tatpoyépé, agom dé aipé kapoyé মানে অলপ। তাকে, Nituké aipé মানে প্ৰিয় পোছাক কি? কি মানে কাপোৰ পিন্ধি বেছি ভাল পায়? মই ট্ৰেডিশ্যনেল, আমাৰ ট্ৰেডিশ্যনেল মানে ড্ৰেছটো ভাল লাগে বহুত। প্ৰিয় ৰং কি? প্ৰিয় ৰং কি? প্ৰিয় ৰং মোৰ pink colour. Pink colour. প্ৰিয় খাদ্য কি? Pere doying. Ajin, ajin, ngo dotíl duladang mane. Kele jano mo mane pere doying dém angara bonai daggom doluda. Doluda ki? প্ৰিয় খাদ্য তেতিয়াহ'লে পেৰে দৈয়িং ন? আৰু ভগৱানৰ কৃপাত এইটো মোৰ খাবলৈ মন হেঁপাহ আছে, কিন্তু asina আছে, kape longko সকামৰ পৰা সেইটো খাব নোৱাৰে। Angara bonai daggom ngo dodak. আদৰ্শৱান ব্যক্তি কাক ক'বা Nituwe? Ngoluk Mising régam araso. Mising régam araso. মানে আৰ্টিষ্ট লাইনত নে? আৰ্টিষ্ট লাইনত, অ। আৰ্টিষ্ট লাইনত? অ। মৃণাল কাইকে বহুত ভাল পাইছিলো আৰু। ভাল আছিলে ন? জমুত কাই বুলি কয়। জমুত কাই। Kapin acting dém aipé kapok kadagan bulu. ইয়াৰ কি জমুত কাইত আছিলে নেকি? এই alakru dém lagla lagla idang মানে সেইটো। কি আছে, মৃণাল কাই bí mépodakaman, কিন্তু এতিয়া bí নথকা অৱস্থাত turné Firozok séko acting kalak sudang। সেইটো জানিব খুজিছে। অ, ফিৰোজ পেগুকো ভাল লাগে। অ, ফিৰোজ পেগু। অ। এতিয়া নতুনকে anupé lenne kuru so. আজিকালিতো এলবাম বেছি ন। Susan Opé ngolu kungko sokké konangko kintu lendung de. ভাল লাগে তাইক মই। নামটো কি আছিল? অ, পৰিণীতা কাৰ্ডং নেকি? পৰিণীতা কাৰ্ডং। অ, নতুনকে উঠি আহিছে। চিলাপথাৰ নেকি? অ, চিলাপথাৰে হয়। ভাল লাগে দেই তাইৰ। সৰু ছোৱালী ন? সৰু, ইমান সৰু নহয়। আমাৰ বয়সৰো নহয়, সৰু ছোৱালী। সৰু মানে কি আৰু? এতিয়া BA পঢ়ি আছে চাগে তাই ছোৱালী। তাইক মই এতিয়া ভাল লাগে আৰু। Anupé lenne kídí. Anupé lenne kídí. Akupé lenne kídídok sé:kom nolu polokéla sémpé ngoluk Mising cinema sopé? Ngoluto Magbo আছে। তাৰপিছত মৃণাল কাই। তাৰপিছত ছোৱালী বুলি ক'লে উৰিষ্মা বাইদেউক ভাল লাগিছিলে। তেনেকা আৰু। Bulu. তেতিয়াহ'লে তোমাৰ এটা ডায়লগ এটা কোৱা, যিটো কাৰণে আমি কান্দিব লাগিব একেবাৰতে। Ngo agotké dialogue kéromto rokdung mépamang, kintu joa bosor Muksub émnam film ko ajjoko ngo acting mokai, aru dialogue tang ngo lebiba. Acha. Kaya no. Kaya. Kaya édíko médírmala no duyebon. Leke kémpé ukum érang lédílo, ajon arum lédílo mépoko kabíktokumang. Mamok kamang émnai no sémpé médírmala duyebon. Sé koné sok légang no turpaye. Ngoluk légang turpaye. O bau légang turpaye. Appíngé aiyopé ngo mépangam tokumang. ঠিকে, ঠিকে আছে। ধুনীয়া। Kai kolopé ইমান ধুনীয়া ডায়লগ তুমি। Ngo kaimé, ngo mamodé kaimé mépakgékul gídak. Aru pasot dé dialogue dé ludak ai PL otíko ngo perfect pé lulangkuma bidung. Kaidé sé:koné bulumé? Raj Dole. Raj Dole. Raj Dole. Oko film do luna tone? Muksub. Muksub do. Séna réngama Muksub cinema dokké édémpé lune. Dialogue দেখিছে মানে। Karon kintu odang na kangkaplangkuma. Supak so ngoluk video sok jugedi nolu kangkenyéku. Odokké ngolu Nitu kolopé aru banyiko tatpénam dung. Nitu bí sisan konéngé, কি কৰি ভাল পায় এতিয়া পঢ়াৰ বাহিৰে? Acting কৰি, reel চলা। Nitu bí acting idak émna ngolu kindadung. Actingৰ বাহিৰেও আৰু কি কি কৰি ভাল পায়? Acting dok বাহিৰে? Actingৰ বাহিৰেও আৰু? Actingৰ বাহিৰেও, donam mola mépodak. Oying apin ilaipé mépodak. অ। তাৰপিছত খাই ভাল পাওঁ। আৰু reel ludodom, reel চিল বনাই ভাল পাওঁ। আৰু এতিয়া পঢ়ি ভাল পাওঁ এতিয়া। ভৱিষ্যত কি হোৱাৰ পৰিকল্পনা আছে এইটো? সৰু হ'লেও জব এটা কৰিব মন আছে। সৰু আৰু চাকৰি এটা। এইটোতো kaparodak, manyingko kaparo tani lokké. Okay, তাৰ মাজতে এক্টিংটো চলি থাকিব। চলি থাকিব। ন? আৰু খেলৰ মোৰ সেইটোৱে মানে, নিজে কিবা এটা কৰিব পাৰিলেহে মই এক্টিং লাইনত টিকি থাকিব পাৰিম। সেইটোৱে আৰু। Yambong ami lugdak pasot do ngok milbongé support কৰে নে নকৰে। সেইটোৱে। Support na milbong ké papa mula mini acting dé mildulai. সেইকাৰণে নিজে কিবা এটা কৰিব বিচাৰো, সেইটোৱে আৰু। Bolok appíngké kaipé mala gídung, aru ভাল লাগিছে, aru kaiké YouTube channel sém appíngé kabilangka émna ngo ngoluk Mising réngam nopé kumkadung. বৰ লাজুকীয়া দেই ছোৱালী। হ'ব, হ'ব, réngama silo sokoluk lépoyébong. Nitu kolopé asin aseng asélíkdung silo Santan Pegu kaiké logolto. Langok lédulo, lékopé tatgela bíkké aseng ménam doying okudém réngam lopé share to. Aru lédulamkopé sémpé bí porinam dém sin poritíl dulang bírmé, odokké Mising cinema ngém sin itíl dulang kamta nokolopé asin aseng asélíkgela, silo sokoluk lépoyébong. Réngam lopé.